bienvenidos una vez más a su canal Ako Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces, y en esta oportunidad te voy a estar enseñando a hacer una linda flor de 5 pétalos. Es súper fácil de hacer y la podemos usar en varios proyectos. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el video. Los materiales que vamos a necesitar son hilo crochet, aguja número 2 y una tijera. Lo primero que vamos a hacer es un círculo mágico. Si todavía no lo saben hacer, les dejo arriba la tarjetica con el video explicándole cómo hacer este círculo mágico. En pantalla van a estar viendo el patrón. Igualmente pues les estaré indicando qué es lo que vamos a estar haciendo. Después de hacer el círculo mágico vamos a hacer 4 cadenetas. 1, 2, 3, 4. Luego vamos a hacer un doble punto alto. Hacemos otro. El tercer doble punto alto. Y el cuarto doble punto alto, ¿ok? Aquí hacemos 2 cadenetas y ahora vamos a hacer 5 doble punto alto. Uno, 2, 3, 4, 5. Hemos terminado un segundo bloque, vamos a llamarlo así. Hacemos 2 cadenetas y volvemos a hacer 5 doble punto alto. 1, 2, 3, 4, 5. Hacemos 2 cadenetas. Otra vez los doble puntos altos. Cuatro, 5. Hacemos 2 cadenetas y nuevamente los 5 doble puntos altos. 1, 2, 3, 4, 5. Si vemos, tenemos 5 bloquecitos, ¿ok? ¿A qué le llamo yo bloquecitos? A estas separaciones que hemos hecho con las cadenetas, ¿ok? Cerramos el círculo mágico, hacemos 2 cadenetas, 1, 2,
y cerramos. Les va a quedar algo así. Vamos a hacer 3 puntos rasos. Uno en cada punto doble alto. Luego vamos a hacer una cadeneta y que tenemos aquí, que son las 2 cadenetas que habíamos hecho para separar cada bloque, vamos a hacer allá adentro 9 puntos dobles altos, ¿ok? Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. En el tercer punto doble alto de nuestro bloquecito vamos a hacer un punto bajo. Y ahora vamos a repetir el mismo procedimiento de los 9 doble puntos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. Hacemos un punto bajo en el tercer doble punto de nuestro bloque. Y así va quedando los pétalos. Repetimos nuevamente lo de los 9 doble punto alto y se hace en nuestro huequito que separaba nuestros 5 bloques, así hasta culminar. Cuando hayamos terminado nuestro último noveno doble punto alto, vamos a cerrar como siempre en el tercer doble punto alto de nuestro bloque que habíamos realizado anteriormente, y aquí vamos a cerrar con 2 cadenetas, cortamos, alamos, lo apretamos, escondemos un poco el hilo
cortamos. También vamos a esconder este otro hilo, pero primero lo vamos a asegurar. ¿Ok? Le hacemos un nudo y cortamos. Y así queda nuestra linda flor de 5 pétalos. Y bueno chicos, así ha quedado nuestra flor de 5 pétalos. La puedes adornar con piedrecitas para que quede mucho más bonita. Y puedes hacer cintillos, collares, pulseras, lo que tú quieras. La creatividad no tiene límites. Y me gustaría ver tu proyecto en las redes sociales. Me puedes seguir si todavía no lo haces. Aquí te las dejo. Y también en la cajita de descripción te voy a dejar los links para que vayas directamente. Coméntame qué otros videos quieres que te haga. Suscríbete aquí abajito y dale a la campanita para que no te pierdas de ninguno de los próximos videos. Y bueno chicos, listo, calisto. Hasta aquí el video de hoy. Nos vemos en el próximo. Bye.